Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Inta iba sa ti Roma Kapitulo 5, versikulo 19. Kas iti panagbalin ama nagbasol ti sangkatauan, gapo iti panagsukir ti maysa a tao, kas tantong ti panakapalinteg, dagiti tattao iti imatang ti Dios, gapo iti panagtulnog ti maysa a tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, Candia. Talaga natangkan ti ulo ni Pauline. Alas 9 iti rabi, ngam awan pa'y laang. Imbagak mutten kan ka. Nag-text nga ang mga numaladaw. Gaputan narigat ka no tilugan iti lugar. Ana panandang aggagayam. Apay ngamin anapan ijay, nukas tagayam ti sitwasyon. Benito, di namot ammo akas jay gayam iti dayjay a lugar. Mabalin ka di Olga, di mon isakit di anak mo. Kaya't mo tasikat ipangidas alak iti pungtot ko, ha? Benito, Sardengam nga ikalkalintagan di anak mo. No di mo kayat asikat ipangidas alak iti pungtot ko. Ta iti da ito'y abalay. Siyak tirumbang amasurot. Noan niya timbagak, iso tirumbang atong palan niyo. Sigurado ang mairaman tayo man amin nun, Manang Grace. Tintin, ading ko. Apay nga may nga awan pa'y laang ni Manang Pauline. Tinasayaat. Maturugan. Adapay klasim inton bigat. Kasano ang maturugak, no madandanagan akmet. Di ka ngamin agdanag, ading ko. Ala, maturog ka kitin. Diyak maliklikan, Manang. Amukon ti ugali ni Papang. Ading ko. Ti basol ti maysa, basol tayo amin nga agkakabsat. Iso asigurado akaraman tan iti pungtot ni Papang. Gapo iti kaawan pa'y laang ni Manang Pauline. Apay nga itakalaan. Amom ka di no anyat orasen, ha? Alauna iti parbangon, Papang. Awid ka di da ito'y tinalintag a babae. Papang. Agat arak ka. Agin inom ka pa yan. Pakawanan na, Papang. Diyak na pagkadkadan na kiti gagayam ko. Kasta gaya ma. Pues, itamot lang. Pumanaw kan iti da ito'y abalay. Kat mapan ka agnaed iti ayan dagiti gagayam mo. Awanon ti adu pesaw. Alan, pumanaw ka. Kat awan ti uray may nga arwatem nga itugot mo. Day talabado a suot mo ti mabalin mo nga imaten. Pumanaw kan. Sa dino ti papanam. rumwarak. Surutak ti anak ta. Padasam nga ramiden day ta. Tapapanawon ka matan dito'y balay. Benito, Nangag mo timbagakan ka, Olga. di ka di makonsensya. Di mo ka di napanunot nga amangan no dadakas ama pasamak iti anak ta. Pinagtalaw mo iti kastoy nga oras ti parbangon. Siyak tilintag iti daytoy abalay, ket siyak nga rod ti rumbang amasurot. Iso ano ipilit mo ti rumwar amang surot iti anak mo. Di ka lang nagsubsubli ditoy. Tatalaga di ka maten awatan. Pinagtalaw ni Papang ni Manang Pauline kunap, Manang Grace. Wan, ading ko. Nalukagak itay parbangon. Itay simangpet ni Pauline. Uy, Manang, Nangagot tinalaos ang pungtot ni Papang. Kat pinagtalaw na ni Pauline. anya? Sa dinuharudon ti ayan ni Manang. Diyak amo, ading ko. Abay, nakapalas kayo ato ha. Ah, Papang, Sumra ka ni Tintin iti pagadalan, Papang. Sumra kakmat iti trabaho. Ingkay agsukat iti bado a para balay. Awan ti rumwar ka na kayo. anya? Ngam, Papang. Di ka dinangag ha? Ingkay agpalas iti para balay abado. Taawan ti rumwar ka na kayo. Ayan, jay adim. Adda iti silad na, Mamang. Nasakit tinakam na asan ang nakastrak iti pagadalan. Diyak maawatan jay amayo. Diyak amuno apay akas jay ti araramiden na. Mamang, Apay anasken nga iraman na kayo adusaan. Gapo iti nagbasulan jay maysa akabsat yo. day tati kanayon asaludsodan kanyak ni Tintin, Mamang. Ngamjak masungbatan. Nang runa kat awan apulos ti makatubngar kin ni Papang.
Tanuan niya timbaga na. Iso tirumbang amasurot. Di po ulin. Madanaga na kiji adim. Sa dino nga tanti ayan na. Sapay saan tayo amaawagan. Tasakbay a pinapanaw di amam kat inala namat ti cellphone na. Adda mabalin ko apagpatulungan, mamang. Itikas na. Maamon tayo no sa dino ti ayan ni Pauline. Sa dino itan ti papanag. Kasano akon? Sapay mabainak mat nga gamang iti ayan dagiti amamok. Pauline? Manang Ronald. Naimbagta na sarangan ka, Dagos. Ay, madlawan na karot ti butong ken bannog mo, Pinagtalaw nak ni Papang Manong. Inyawag nga rod kanyak ni Manang mga Grace. Isang ngayon ka gumahan ka, sinapol. Naimbag laki din ha, tas anak ka narigatan na ng sapol kan ka. Ala, sumurot ka kanyak, Pauline. Mapantapay lang yung jabalay. Nasakit tinakam ko, mamang. Anak ko. Apay anas kan nga iraman na kami ni Papang itinagbidutan ni Manang Pauline. Oh. Kasayaatan siguro, no jakon agadal, mamang. Anya, apay ngay anak ko. Saan Gaputakas day mo ti ugali ni Papang. Nila ang Manang Pauline tinagkamali. Ngam karaman kaming ka ni Manang Grace Amadusa. Pangaasim anak ko. Saan ka kumang agpanunot iti kasta? Ituloy mo kumati agadal. Saanan, mamang? Agsarda nga klaangan. Talaga adjakon agadal. Itataam mo man ti ugali ti amak. Maawatan mo't siguro no apay adi kapay lakayat nga iyam amo iti balay mi. Grace, Sigurado alapdan ni Papang ti relasyon ta. ngam apay. Agpadatan na nahustuan iti edad. Agpaiso day ta, Ronald. Ngam sabali ti ugali ti amak. Grace, Iso ang maawatam ko mati sitwasyon ko. napatid ka di ken ka ti pamilya. Iso dati kapatgan kanyak, Ronald. Grace, Sapay la kumata di mo ikan iti sabali akay papanan tinaibagakan ka. di kag danag. Maawatan ka, Grace. Kandi ka matagdanag. Tanakasagana ak nga aguray. Saan nagaputay manugot akon ngagsubli ka dito'y balay. Kat kaawatan analipat akon ti naramid mo. Sika, Pauline. Papang, No ti amom, baybayan kalatan. Nagbidot ka. Paliiwan kalata. Kat amin nga ibagak nga aramidam. Masapol nga aramidam mait. anya. Nalawag day ta nga imbagakan ka. Isu ano nagbasol ka. Kat madusa ka. Karaman tumot dagiti kakabsat mo ang madusa. Nangag ko amin nga imbaga ni Papang ka ni Manang Pauline, Manang Grace. Tintin, ading ko. Iso apo maanawaksan. Anya, ngam apay ading ko. Iti anya aga po. Diyak kaya ti mairaman Amadusa. No makabasol mo na ni Manang Pauline ka ni Papang. Iso na saysaya at no pumanawakon. Saan ading ko? Bayam ta kasaritak ni Papang. Manang, Saan mo apapasan ti bagim? Ubing kapay laang. Di ka agdardarasudos. Bayam akasaritak nga umuna ti amatayo. Bareng numaawatan na. No siyakla amay sa anak ko. Mamati ak nga awan ti aramidam adakas. mamang, Iso adyak mo't magustuhan ti aramidan ni Papangyo. Hanggang awan mo't ti mabalinak. Amom no kasano ti kina-estrikto kan kinauyong na. Day tangarod kat, mamang. Kasi madama ng Grace kan ating tintin ang may ramraman ka po kanya. Jay adim ti apektado launay. Mamang, Hanggang sapay la kuma. Taagbaliw pa ni Papangyo. Ngamin, saan anain kalintagan ti aramidan na kada kayo? Anya ti kayat mo asawan iti kasta nga ipagbagam, Grace. Papang, kaasimat dagiti antik. No maipadadamat lang ang iti kina-istrikto yung kanyak. Di ka maawatan. Dadakkel kamin, Papang.
Amumin aramidan mi. Amangan numabalin adi na kamin istriktuan launay. Naglaing kamutan nga agsao iti kasta. Maasyanak ngamin kadagiti kakabsat ko, papang. Kaya't ko kumanga agbalinda anawaya. Grace, Numabalin la kuma, papang. Oray siyaklatan ti pangipakatam iti kasta. Saanin adagiti kakabsat ko. agin tatanok ka. Kaya't mo asuluan ti amin, kasta ka di. Maasyanak laang kadagiti kakabsat ko, papang. Pues, makiwinaswas ka iti kaayan ayat mo. Amuyo ti may pamangkin ni Ronald. Tanya ti pagkunkunam kanya. Maag. Amok nga dan kaayan ayat mo. Kat iti mabit, posible ang makiasawa kan. Ita, no kayat mo ajak istriktuan dagiti kakabsat mo, agtungpal ka kanya. Sige, papang. Basta ikariyo ko maatungpalan nyo ti saritaan tayo. Grace, apeanos ka na siya ti may sakripisyo. Ronald, amom nga ayatan ka launay. Ngamnas kan nga aramidak daytoy para kadagiti kakabsat ko. Grace, Na talaga adata tinaita ni para iti tunggal maysa. Mamati ak nga agkurus matlaang ti dalanta. No ay ayatan nak at talaga. Maawatan nak. Kat di ka agdanag ta maawatak mat. No bilang ta makasapul kan iti sabali nga ayatam. Grace, anak. Dakalan ti sakripisyong amang tartarakan kanya, anak ko. Awan anyaman na kanyak, papang. Tinapatag. Agpada itan anaragsak dagiti kakabsat ko. Itidan na tibukod da a pamilya. Ano yan, anak ko? Kinabalam ngayon sakripisyo ti bukod mo aragsak para kadagiti kakamsat mo. Gaputa ipatpatag ko ita, papang. Kat di kayak danag. Awan apulos ti sakit tinakam ko kada kayo. Gaputa patpatgan kayo mat. Una yun, tikasta nga ipagpakitam kanya, Grace. Anyan, anak ko. Oh, papang. Saan kayo magsangit? Makapadakas kada kayo data. Makunkonsensya ang gamin, anak ko. Italama miris ko. Abasol ko ti amin. Gapoy tinaalas nga ugalik. Iswa kasta ngagsaksakripisyo ka. Agbababawi ak, anak ko. Ngam amo kasan pa naladaw ti amin. Sa pulan ti ragsak mo. Ket pagyamanak, no si kasunak tupay. Pakawanan na, anak ko. Nadaduma, masapul pa'y nga adamay sa aparswang agsakripisyo, sakbay ama amiris, ti masagnan ti nagbidutan na. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika ni Dante Martinez. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo